sayan-sayan tresna ring kawéntenan bahasa, aksara, lan sastra Bali. Yén I Déwa sing madué carang lawang utawi carang tegal pacang katandurin, lan carang déwéké padidi katandurang, apang uning maguna tusing. Ida dané sareng sami, puniki pamungkahan Bulan Basa Bali Kota Denpasar warsa 2020. Utawi nangkil ring griya, ring puri, ring jeroan. Buana agung suciang dumun. Nah, anu, buana alit. Istri sané macukur lanang magambahan ka pura ritatkala nénten dados makusung. Krana rambutnyané nénten dados kaiket. Aduh, iba dong tunangan bébék, madan pan. Nah, kita dari sini saja, alhamdulillah. Kantor Gubernur sampun akéh nyediang lomba-lomba sané mapaiketan ring susastra, sané mapaiketan ring sastra.